Size safika man, mdzinoni afa. Mama kaZembe ukuhlanye, cela unenzele iMatiya, unenzele iMasinkwa, iMakotapeni, yonke kodwa ngibathi iMakotapeni nemntwana. Yenza fast. Lo mntwana elikotapeni. Unenhloko esibethi ngathi fole. Umfana mphela ufute wena nginawo umnyama ngathi Masimba. Oh, nimnyama mina. Ufute bani? Lemhlophe so. Hayi wena ngeke. Madam. Lo muntu ungazuthi ufake idayina kuba wena kumnyama man. Songithini nawo kasi. Ngoba lo mntwana bathi ufana nawe eTexini. Ufana nami vele. Nawe. Ufana nami. Ndo. Ngathi ufana nawe ngibone izimpumulo zakho man. Nimuhle mina kunalo mntwana. Mama kaZembe chaza kahle ndoda. Before sinathe iMatiya. Ngiyasaba nekwenta lelitiye ngoba lelitiye nalo liyatopela lifana nawe. Ngibe sengisabona ukuthi nginatha lona noma nginatha wena. Manya ya. Vutsani sethula wena man. Kuthule nako sitakushisa lokho. Yabona. Kuthi kufaka sake nokulahla esigangeni. Hayi, nisahamba la ekhaleni. Hayi. Ngazuthi kusezulwini basijezisa. Scarvas. Nisahamba ndoda kusasa. Hamba kahle kude vele tiya namuhla hamba. Nibongile nakhona ukuthi ninikele Tembusiso. Hamba. Mama kaZembe, ngicela uyima bathroom. Ufuna kusala ni yenze something lapha endlini. Okay, ngiyahamba ngiyabuya mara. Big. Buya lana shesha ndoda. Kumula fast you sorry awunathi impahla kwa. Umnanzi pinki. Wazala. Senikhiphile why ukhala so? Bato uva man. Seniyaqitha. Pinki. Unikile kamnanzi namuhla undlula imama kaZembe.